Creadigrwydd. Creu. Beth ydy creadigrwydd? Yn y geiriadur, mae o'n dweud y defnydd o ddychymyg neu syniadau gwreiddiol i greu rhywbeth. Dyfeisgarwch. Be mae hyn yn feddwl? Sut dwi yn cael syniadau sydd yn fy mhen allan? Wel, yn gyntaf, mae angen cynllunio. Dwi'n aml yn cael ysbrydoliaeth o lyfrau, o fynd am dro, o sgyrsiau gwahanol, wyneb yn wyneb neu ar y ffôn, o wrando, edrych a sylwi. Mi fyddai'n aml yn dechrau efo pensel ac yn creu darlun gan adeiladu'r llun a gweithio arno cam wrth gam. Byddai ddim bob amser a syniad clir o pa ddelwedd y byddai'n creu. Mi byddai'n cadw meddwl agored ac yn gweithio yn chwilfrydig. Mae'n syniad da rhoid y bensil lawr bob hyn a hyn a chamu nôl i edrych arno i weld sut mae'r llun yn datblygu. Be nesa? Dwi'n mynd i gopio'r ddelwedd i allu ail-greu fersiynau gwahanol. I helpu'r broses greadigol, dwi'n mynd i ddewis defnyddiau gwahanol fel pensils, pinnau ffelt, crayons, paint, a bydd hyn yn helpu fi i arbrofi a chael effeithiau gwahanol. Bod ofn torri neu rhigo neu newid llun, efallai fydd yr effaith yn edrych yn well. Byddwch yn ddewr i ddyfalbarhau i newid lluniau, ac os byddwch yn ddisgybledig a gweithio trwy problemau, yn aml iawn dyma'r amseroedd lle byddwch mwyaf balch o'ch gwaith. Amser paned.